Yog yus ces tsis muaj tus hlub li, yus mus nrhiav tus hlub saib cas yus ib leeg xwb kho siab tag npaum li no li. Yus mus nrhiav tus hlub lawm qhov twg, cas tsis muaj tus hlub li. Tiam no yus los tsis zoo nraug li, luag tes tsis muaj tus hlub li thiab. Txoj siab kawg li thiab. Cas hais tsis muaj tsiaj li, cas ua rau kuv saib plab los no nrhiav mus rau qhov rau chaw los tsis pom tsiaj li ntag ne. Saib plab kawg li lawm tiag. Dej xwb no, lem pais lem puag pem xwb lauj. Lem mus puag pem lub tiaj pem saib puas muaj me nyuam tsiaj me tom noj no, saib plab kawg li, plab los ntag los xwb na kuv na. Tsam no hnub ntse lawm tiag, tshav ntuj kub kawg tiag. Tsaug zog luaj li thiab. Tsaug plab kawg li los, yus ces plab nrov nrees xwb. Ntshe yus yuav li no xwb los tsaug dhau li os. Mus lauj, yus tsam no ces tsaug plab heev lawm mus tsis tau kev li lauj. Mus lauj, mus lauj. Yus tshav ntuj kub tiag tiag li thiab lauj, mus ces mam mam li no lawm xwb lauj. Ua, qhov dab tsi nyob tod ne? Dab tsi ne? Ua tsaug ntau na, kuv los txog no lawm.